Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ediyoruz. Kitaptın ismi Tecdidul İman. Şeyh Abdurrazak ibn Abdülmuhsin el-Bedr degan galimdin kitabı. Bu 13-sü ders. Biz ali 26-сы bitte iri harfler bilen ortala an-nisyan deb yazılgan. Evet. Unutuvsanlık. Kişinin unutta turgan үзінсәлігі. Не үшін бұны еске алғандар, бұны аңлатабыз хәзер. Білеу кетсе бұны ұнытты деген сөз бүті тілдерде екі мәғінәлі аңлашыла бетінде. Ұнытты, яғни ихтибар етмәні, evet. Бұл ешқына хатта теге тура мәғінәлі бірге болау. Кеше әгәр немәгәлер ихтибар етмәһә, ханға хуқмаһа кімдер, ул хатта ұныта оны ыслапта. Мәсәлән, ұныттым бит әле, қайда мен күптән мәсәлән ағайыма шылтыратманым, ұнытып киттем дип. Ул ысынлап та бәлки оның күңелендә, башында, йөрәгендә юк, ұнытқан. Ұнытудың ике мәгънәһе лә бында бер юлы. Ихтибарһыҙлык ошо кешегә һәм физиологик күренеш башында булмаган пландарында, evet. فإذا نسي العبد ما أمر به ضعف إيمانه والنسيان نوعا. Mana шуның турала. Әгәр кеше уға әмер ителгән, бойрылган нәмәне онытһа, иманы кәмей. Һәм онытусанлык ике төртөй. Нисьянун ла ю'зару фиһи л-инсан. Береһе гафу ителмәй торган онытусанлык. Беренче, وهو ما كان أصله عن تعمد. Hem был kişinin bela kura eşlengen nemahi. Ve min hazen nev kavlullahi ta'ala. Был türün bir misalı, mana ayatta aytilgan. Ve la tekunu kellezine nesullaha fensehum enfusahum. Bulmağız şular hımaq. Şunday kişiler kıvık. Ular Allah Teala'nı unuttu. Hem ул, яғни Алла Тәала, уларға үзләрен дә оныттырды дей. Алла Тәаланы оныттылар, һәм Алла Тәала уларның үзләрен дә уларға оныттырды. Бында Алла Тәаланы оныттылар, тимәк, мана бынан алды аңлаттык бит инде, бит. Кайдалыр борылып киткәндәр, ихтибар итмәйҙәр, ханға хуҡмайҙар, һәм аҙаҡ ысынлап та, хатта уйлап та бирмәйҙәр ул. Бәлки теге қасандыр күңелдәрендә булғандыр, мәсеткә барып ҡайтырға, диндә әҙерәк өйрәнергә, ләкин уларҙың хатта был эште планға керетергә лә уйҙарына килмәгән, онотҡандар ҡыҫҡаһы. Вә нәүъун юъзару фиһи л-инсан. Икенсе төр, бында кеше ғәфү ителә. Вә һуа ма лам якун ан таъаммуд. Бында теге ниндәйҙер ниәт менән белә күрә эшләнелгән оноттоу түгел. Мәсәлән, бының турала ошо аятта әйтелгән: Раббана ла туахизна ин насина ау ахтана. Эй Аллаһ, бездән хисап алма, бездән ҡаты һорау алма дигән мәғәнәлә. Әгәр онотһаҡ һәм хата эшләһәк. Был ҡасан була? Бәлки, мәсәлән, кеше берәй дәрестә ултырған, белем алған, бит, фиқх мәсьәләләре тураһында, нисек дөрөҫ ибадат ҡылырға, нисек дөрөҫ тәһарәт, намаҙ, зәкәт һәм башҡаһы. Ләкин онотҡан. Бөтәбеҙ ҙә бер төрлө түгел бит инде. Кемдер оло, кемдер бәлки, мәсәлән, ниндәйҙер ауырыуҙан һуң, шундай теге үҙенсәлеге барлыҡҡа килгәндер, онота әйткәндәй, мына теге ковидтан һуң күп кешеләрҙең шулай булған тиҙәр. Мин ысынлап та күп кешеләрҙән ишеттем, хатта ябай ғына нәмәләрҙе онотабыҙ ҙа ҡуябыҙ тиҙәр. Берәй хәбәр һөйләгәндә, мәсәлән, берәй һүҙ башҡа килмәй ҙә ҡуя. Яҡын туғандарының хатта исемдәрен кемдер онота ла ҡуя бит инде, бит. Мана билдәле ауырыуҙан һуң бәлки булалыр. Мана бындай нәмә тураһында әйтелмәй, гонаһ тип. Һәм был аятта нәҡ ошо миҫал, әгәр беҙ онотһаҡ һәм хата эшләһәк, беҙҙән ҡаты хисап һорау алма тиҙәр, бит. Изге мосолмандар, бының турала Ҡөрьәндә әйтелгән, һәм 22-нче биттә وقد جاء في الحديث أن الله تعالى قال قد فعلت
хадистә әйтелгән, көсле хадистә, әгәр кешеләр, мөселмандар, изге мөселмандар, Алла Тәгаләнең диндар куллары моны ошылай дуа кылһалар, бездән каты һорау алма, әгәр онытһак дип, Алла Тәгалә кад фәальту дип әйтәсәк, мин буны эшләнем. Ягъни, әйе, гафу иттем. Һеҙҙең онотоп теге был хата эшләүегеҙҙе гафу иттем дигән мәғәнәлә. Мына шулай ҡыҫҡаһы. Артабан 27-нсе бит. Фи'лул мааси ва иртикабу зунуб. Оҡшаш һүҙҙәр инде. Гонаһтар ҡылыу, мааси, Алла Тәгаләгә итәғәтһеҙлек күрһәтеү, ва иртикабу зунуб. Һәм гонаһтар ҡылыу. Оҡшаш, итәғәтһеҙлек күрһәтеп, гонаһтар ҡылыу. فكما أن الإيمان يزيد بالطاعة فهو ينقص بالمعصية. Хата иткән шикелле китаптың үҙендә. Иман артҡан кеүек, ниндәйҙер итәғәт эше менән, ул шулай уҡ кәмей теге был гонаһ менән. وأنواع المعاصي كثيرة. Һәм бындай мәғсият, ягъни гонаһтарҙың төрҙәре күп. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم جملة وتفصيلا. Бұларҙы Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям ентекләп, тәфсилләп аңлатып биргән беҙгә. وبين الكبائر. Һәм оло теге ҙур гонаһтарҙы ла беҙгә аңлатҡан. من الذنوب والصغائر. Һәм бәләкәй гонаһтарҙы ла بأعظم بيان وأوضحه. Иң бөйөк аңлатыу һәм иң асыҡ шәкелдә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям буларҙың барыһын аңлатҡан. Ысынлап та, әгәр хәдистәргә иғтибар итһәгеҙ, нимә ул, мәҫәлән, кәбәир, бөйөк гонаһтар. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям һәр береһенә ентекләп аңлатма биргән бит инде. Хәдистәрҙә был бар. Хатта айырым китаптар яҙылған, ҡәрҙәштәр. Мәҫәлән, әл-кәбәир дигән бер китап бар. Әл-Хафиҙ әҙ-Зәһәбиҙең. Бәләкәй генә ниндәйҙер гонаһ булһа ла, бөтәһе лә, барыһы ла сөннәттә, ҡәрҙәштәр, аңлатылған. وَلِهَذَا يَنبَغِي عَلَى الْعَبْدِ أَيْضًا أَنْ يَعْرِفَ حَجْمَ الْمَعَاصِي. Шуға ҡул, ягъни мусулман, белергә тейеш ҡылған гонаһтарҙың теге ҙурлығын, йә нитиклем бәләкәй, нитиклем ҙур булған, хаджм, размер тип атала инде. وَمَا يَتَرَتَّبُ عَلَيْهَا مِنْ خَطَرٍ وَضَرَرٍ. Ниндәй хатар, ҡурҡыныс, ниндәй зарар китерә, бының һөҙөмтәләрен ул барыһын да белергә тейеш. Хәттә йәтәхәшәһә. Уларҙан ситкә китеү өсөн, гонаһтарға кермәҫ өсөн, ул барыһын да өйрәнергә тейеш. Ваҡад ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пәйғәмбәрҙән саллаллаху алейхи ва саллям килгән хәдисендә ҡал, әйткән ти. Иннәл абда иҙа ахта хатиъатан нукитат фи ҡалбиһи нуктатун сәүдә. Әгәр берәй ҡол ниндәйҙер хата эшләһә, ҡарағыҙ, уның йөрәгендә бер нөктә барлыҡҡа килә, ти. Ҡара нөктә, нуктатун сәүдә. Аңлашылған һүҙҙәр, һеҙ белгән һүҙҙәр ют. فإذا هو نزع واستغفر وتاب سقل قلبه. Әгәр ти ул туҡтаһа, ягъни ошо гонаһты эшләмәһә башҡаса, истиғфар ҡылһа, истиғфара ва таба, тәүбә ҡылһа, суҡила ҡалбуһу. Уның йөрәге шымарасаҡ, таҙарасаҡ. Ва ин ада зида фиһа. Әгәр ти ада, кире ҡайтһа ошо гонаһына, өҫтәләсәк, ошо йөрәгендә булған нөктә, кире ҡайтасаҡ, әлбиттә, нөктә өҫтәләсәк, хәттә тәғлуа ҡалбәһу. Һәм ти хатта йөрәген тулыһынса баҫып алғансы. Мына күҙ алдына китерегеҙ, йөрәк гонаһ ҡыла, теге нөктәләр, йөрәк нимәшләй? Ҡап-ҡара була бит инде бит. Ва һуа ар-рану аллази закара Аллаһ. Һәм был ти тутыҡ. Ран тигән һүҙ ғәрәп телендә ул тутыҡ. Мына тимер тутлай бит инде бит. Мана шул ти йөрәктең тутығы. Бының туралы Алла Тәғәлә Ҡур'анда әйткән: «Кәллә бәл рана ала ҡулубихим ма кану яксибун». Юҡ, уларҙың йөрәктәрен баҫты тутыҡ. Ма кану яксибун. Улар ҡылған эштәр арҡылы. Ягъни ҡылған гонаһтар арҡылы йөрәктә теге
ошо кара таптар, нүктелер барлыкка килә бит инде, тулыгынса шунан йөрәкте каплап ала. Был ти ана шул уларның кылган эштәре ти Алла Тәала. Менә шулай. Кыскаһы, кем теге был гөнаһтың йөрәккә тәэсирен аңларга теләй яхшы, алһын да ошо хәдисте укыһын. Был китапта ул менә 27-нче биттә һуңында бирелә. Ятлап алһагыз да, егет, төрле шәрехтәре менән теге YouTube'та карагыз, китаптарда язылган. Был бик мөһим хәдис. Гөнаһ кылган һайын кешенең йөрәгендә ниндидер кара нөктә барлыкка килә. Гөнаһтарны тик кылып торһа, шул кара нөктәләр кешенең йөрәген тулыгынса каплап аласак. 27-нче битте укып беттек.